Tapi lôn peugah bak droeneuh, lôn peugah keu ureuëng dayah nyoe. Bék susah neuh. Nyang peunteng droeneuh jak beuet, beugét ngon gurée, beugét até gurée, bék teumeureuka ngon gurée. Rumoh meurumpok jak. Ilôn tamat SMP bahasa Inggris, tangoh royong hana jeuet lôn. Nyang na jeuet lôn bahasa Inggris, yes ngon no. Nyang yes pih roh no, nyang nyo pih yes. Kadang ci alif mat, yes ci di. Hai, kaya apa saya kata, yes. Hana jeuet bahasa Inggris. Dah hana rencana meurunoe. Dah lôn peutabeuet lom keupeue keu bahasa Inggris. Tinggai Tanjongan. Gampông rab binéh laôt. Laôt geutanyoe lagée kon lagée laôt Bali, nyang na le bak seuke. Pane bulek jak keunoe, meunyoe na bulek angoe, keupeue. Peutabeuet. Peutabeuet. Oh, dudoe ka kon lagée nyan Teungku, maka bahasa bék neujeh Teungku. Walaupun i Gayo tinggai ni, bahasa Inggris beujeuet. Bulek jak keunan bak Laôt Tawar. Hana jeuet lôn. Bahasa Arab hana jeuet inoe. Nyang na meugabong bahasa Arab ngon bahasa Inggris keu lam no. Lam tidak, no tidak. Nyan meugabong i Aceh na lumpu. I Banda Aceh le that lam. Nyan Ustaz Jul. Nyang na peujazam pih meusané, nyang saboh lam tamon, laén hana saboh. Lam tamon, nyan nyang na beuramal, laén hana beuramal. Hana sikula manyang, lôn bahasa Inggris hana jeuet, bahasa Arab hana jeuet. Thon 99 peugah Rabithah Taliban Aceh. Nyoe sabab teupeugah haba lam dayah, cerita nyang beuseumangat awak nyoe bacut. Ya, roh nyoe lom. Dek Jul, roh Teungku Jul. Teungku, abang ipar nyan. Buat watée peugah Taliban awai. Lheueh peugah Taliban keu Allah lôn keudua. Meutrok teuh wawancara trok tamu dari Inggris, dari Australia, dari Korea, dari Jepang, dari Amerika. Apa lôn lôn yes ngon no sagai. Nyang keu yes, yes, mah anggô, simba nan anggô. Bohong mi. Mi anggô hana beureh, yes, yes. Anggô, anggô iték até meuruwa. Singa lôn teulah lôn. Teulah lôn hana jeuet. Hai antara peugah haba meuseulangke sabe. Antara peugah haba ngon awaknyan na meuseulangke, na seulangke, na pana ureuëng terjemah. Nyan pikiran peue lagée aku peugah terjemah, peue peukureueng, peue tamah-tamah. Neumeurunoe. Meurunoe. Ada bahasa Indonesia meurunoe si. Ya, bék ke sini ladum, ke sana ladum tu. Kalau lagée tutong sikula SMA bak kamoe di Samalanga. Kebetulan peusuruh SMA nyan Abu Bakar nan, kamoe hei hei Bang Bakar. Dia tutong ijak teuntée, "Siapa Bakar? Siapa Bakar?" "Saya, Pak." Hai ganya geupike ganya kan, geupike hai Bakar. Hai ganya cit hai Bang Bakar SMA. "Siapa Bakar SMA?" Ci hei tanyongan Bang Bakar SMA. "Saya, Pak." Hana salah nyan. Tham keunong, ka keunong NKRI harga mati nyan. Beujeuet. Memang kan keucerita keulicu, memang na ya. Ditanyong lé aparat, "Besar-besar pisang ini, Pak, eh?" "Ya, Pak, ini kepalamu, ulèemu." Kepalamu, buah ulèemu besar-besar. Meurunoe cit bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris peureulèe inoe. Jadi, akhé thôn 2000, kon peugah keumbung. Nyoe lôn peugah keu nyang jeumot droe. Ilôn mendapat undangan dari kedutaan Amerika, jauh Amerika. Jauh Amerika. Watèe nyoe ureueng nyoe teungoh lam glé, teungoh muprang ureueng nyoe. Lôn jak Amerika, trok bak kantor PBB jak. Nyang keu teungingi-teungingi lôn keu lagèe mie keunong Samalado, tinggai di Samalanga. Hana jeuet bahasa Inggris, teulah kon lé. Nyan lôn keuneuk meukawen jak. Woe sinan ka meunikah. Woe Amerika meunikah. Meurumpok jak, bèk susah neuh. Neubeuet laju beujeumot. Beujeumot neubeuet, bèk gadoh neubot. Nyang peunteng até gurèe beupaih. Bèk teumeureuka ngon gurèe, bèk peusakét até gurèe. Insya Allah. Hanjeuet tapeugah hanjeuet inoe bak Said Faki teuma hai lôn meurunoe-meurunoe hanjeuet. Hanjeuet peugah lagée nyan. Geutanyoe udeb nyoe beuseumangat. Manusia yang dalam kehidupannya tidak ada rasa gairah, geupeugah dokto, lebih baik mati sebelum mati. Teungingi, teungingi, teungingi. Mental-mental keu mesin. Ureuëng Aceh hana teungingi, hana teugeuring-geuring. Hana neueu kiban, heboh geutanyoe barosa. Hana peue ité ngon ureuëng Aceh. Hah? Seumangat teungku. Meunyoe hana trok lôn cot ngon runong, beuh? Ngon runong beulôh, udang bajôh kupupa geulawa, nyang boh mamplam nyan beureueh. Peue meuseumangat? Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'ahu anta. Apa saja orang lain mampu, kamu pun harus sanggup. Peue pesan jeuet? Iga bèk hafai hadis, kiran hafai hadis inoe, bèk gadoh ngon tanyoe. Cip, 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 pu, cop, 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 cop. Usia SD, usia SMP, SMA, uyueb meuhafai. Geutanyoe talo teungku inoe. Nyang jeuet hafai nyang keu kulhu. Nyan pih ka na Samadiyah. Meunyoe na ureuëng Aceh meukulhu pih jeuet hanjeuet geuhafai, nyang payah kreh lidah. Kulhu. Ada dayah-dayah geutanyoe keukurangan geutanyoe rot hafalan. Meunyoe takée kitab Aceh. Meunyoe teumuléh, ka lagée nyan ju. Ramai tu na wée keu tai, teuh nama gumah wée mandum. Meunyoe rot qiraah, talo cit tanyoe. Ka nam go ka tamat khatam seumbue ahli. Allazi waswisu fi sabi tanyoe. Barô paih tadong imum, musém ujeuen, angén beutiga. Listrik bileuet. Ngom, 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 ta'malun. Hana tameurunoe. Watée beuet jitapreh, pajan, pajan treun. Oh, le listrik, alhamdulillah, meutiga kheun. Padahai le listrik, innalillah, kheun nah. Galak. Nyoe hanjeuet lé adék meutuwah, hanjeuet adoe-adoe meutuwah, santri-santri hanjeuet lé. Kamoe nyoe ka meunyeusal hana jeuet basa Arab. Ilong uroe nyoe Habib dari Yaman, nyang keu lagée nyan. Nam Syekh. Eh? Salah-salah harôh takheun keu nam tu, bang keuneuk tampa. Nyoe na Ustaz Jul nyoe, adoe adék lôn, tuha lôn ka ngon nyan, cara lôn. Eh? Nyang meurunoe basa Arab pakaian, nyang kotor awai. Berhasil geudidik aneuk miet nyoe di Umu Leman. Meurunoe basa Arab. Bék basa Arab, bék basa Aceh, tapeuarab lé, nyan reuloh. Ana rubusun wa rusuli rab patah. Lôn rubah rusoh lôn rab patah. Nyan basa Aceh tapeuarab, han kuma. Ana aizan waladun pi, lôn pula aneuk pi, bani meunan. Bék basa Arab nyan. Ci beujeuet laju basa Arab. Di Buleuen nyoe na Habib dari Yaman nyang trok Banda Aceh. Di Buleuen. Maka ureuëng Aceh beusiap-siap. Kon hanya nyan, geutanyoe inoe ureuëng Aceh. Adék, geutanyoe ureuëng dayah. Bela diri beujeuet. Nyan meunoe. Meunoe, bék ngon isoh lé Wahabi ka bujong laki u langét. Meusaé lam kudok bai tampa. Meunoe bela diri wirid. Bék meumada ngon Ilahi ya Rabbi, subhanallah, subhanallah, nyan pokok. Tapi beuna laén pageue tuboh. Kon kawat, kon kawat pageue, kon. Beuna laqad jaakum, beuna qul jaa, qul jaa nyan untuk mental. Eh? Qul jaa untuk mental. Meunyoe geutanyoe geusun-geusun, nyan kheun qul jaa. Kira na geusun? Eh? Buka meunyoe trok Wahabi ilét neuplueng. Meuseu trok kafé ilét neuplueng. Plueng, ha, taplueng, watée jih taplueng. Fa iza i'tada alaikum fa'tadu alaih. Meunyoe igrob ateueh tanyoe, grob ateueh jih. Maka meurunoe bela diri Teungku. Nyoe meunyoe bela diri teumburu. Teumburu. Teumburu nyoe Jawa Timu. Jamaah tabligh. Bèk lé rugi di jamaah tabligh. Jamaah tabligh nyoe trok dari Teumburu teurimong. Pakon buah lôn teurimong, lôn ka lôn jak u jamaah ubak teumpat Teumburu nyan, beuet lagèe geutanyoe. Tauhid mulai Kifayatul Awam sampai kitab nyang geutanyoe beuet. Hudhudi dumpeue beuet. Fikih mulai dari Safinatun Najah sampai Fathul Wahab beuet. Nyan jamaah tabligh Teumburu. Mi jamaah tabligh laén, laén han tijak rekom. Maka neuteurimong nyoe trok dari Teumburu. Walaupun penampilan Wahabi, tapi kon Wahabi nyang lawan Wahabi. Nyan teurimong. Tarekat ureuëng jamaah tabligh Teumburu, tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Na buku silsilah bak lôn ini. Bèk ragu-ragu. Idéh trok bak Pacu Guda na. Poh 3 malam ureuëng Teumburu nyan beudôh seumayang tahajud istighasah. Nyan hana bak geutanyoe. Na guda bak dayah Teumburu nyan, guda peuranakan dari guda Saidina Umar jameun. Itreun, itreun, itreun hingga trok keunan. Guda nyang pernah neuék lé Saidina Umar jameun. Aneuk inong jeuet meusilèk, bela diri. Aneuk agam jeuet meumanah, main pideueng. Awak dayah meucadar. Nyan meunyoe na ureuëng agam nyang ngeubah, ipeuduek pukulan sawoe, hana meuho di. Awak geutanyoe inong Aceh nyang hana teujeuet beurangkaho, hana peurunoe nunggu. Ho linto, ho linto, rupanya ka itrom lé peurumoh yue ranjang reun-reun. Maka meurunoe ilmu bela diri. Peureulèe nyoe lam dayah. Di sampéng tabeuet, geutanyoe Bireuen rasiki nunggu. Na neupeu rasiki geutanyoe Bireuen? Rasiki ata, insya Allah geutanyoe lam keubaikan. Neupeugah lé Rasulullah, mantong na ulama seupôh bak geutanyoe neupeugah. "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzul ilma an akabirihim." Seunantiasa umat nyoe, manusia nyoe, umat lôn, dalam keubaikan seulama item cok ileumèe bak seuseupoh mereka. Itu na seuseupoh, na Abu Tumin. Nyang keusigoe goe, nan seumeubeuet Abu Tumin, Abu Mudi nyang bak meuseujid pun, Meuseujid Agong kah? Jak. "Ma zala ummati bi khairin," peugah Rasulullah. Seunantiasa umat lôn dalam keubaikan. "Ma akhadzul ilma," seulama mantong item cok ileumèe, "an akabirihim," daripada seuseupoh mereka. Na Abu Mudi, na Abu Tumin. Nyang beureukat na almarhum Abu Paloh Gadeng. Inoe na geulantoe, nyan bèk neuboh-boh keuseumpatan nunggu. Neupeugah laju bak ureuëng gampông, meunyoe uroe Teungku Imum, hai, uroe seumeubeuet, uroe Rabu, uroe Sabtu. Sabtu kan? Sabtu nyan bèk neupeugah-peugah acara peukawen aneuk neuh. Ilôn lôn na ikot beuet bak Abu Tumin. Lôn na ikot beuet bak Abu Mudi. Nyan beureukat. Beureukat. Geutanyoe nyang ubit-ubit. Geutanyoe kon meurok nyan seuseupoh teuh. Hah? Barô awaknyan tabeuet peubuet keudeh pui apa sabe kai ngaré nyoe. Bèk, hai gak meunyoe tajak jeuet cit, tapi hana payah ngon abu lé nyoe, mantong na wali. Asai nyoe pi beutatusoe nan droe teuh cit, bèk kreueh bangkeueng ban likot. Jadi lagèe nyan nunggu. Di Tamboro nyoe na takhasus hadis. Mungken ladôm meupikiran nanti lôn peugah ilôn keu jamaah tabligh. Bèk neukira jamaah tabligh awai. Jamaah tabligh awai nyoe cit bagian pageue lampôh soh dum. Ceuruban ubé-bé raya, ileumèe hana. Meunyoe inoe han jeuet beurangkaho nunggu. Malém-malém. Maka meunyoe trok dari Jawa Timu bak dayah lôn 15 uroe lé. Nyai peurunoe silée aneuk miet pukulan sawök mandum pukulan. Malah ilôn aneuk droe lôn nyang tuha inoe ka lheueh jok keunan. Karena ka lôn tu'oh, ka yakin lôn tauhid lagée geutanyoe. Fikih lagée geutanyoe. Cuman ureuëng sinan hana beuet mahli. Matan Takrib, Bajuri, Fathul Muin, Matan Minhaj, Fathul Wahab. Sampai qiraah 10 na inan. Meunyoe tarekat, meubeuet hana ragu ulôn pakon, karena Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Bak ahli silsilah, Syekh Utsman Fauzi meusaho ngon Abuya Muda Wali. Karena bulung iya. Abuya Muda Wali neuteurimong tarekat dari Syekh Abdul Ghani Al-Kampari, Kampar. Ju, sehingga meurumpok Syekh Utsman Fauzi. Meunyoe inoe di Tamboro nyan, Kiai Fatah geuteurimong tarekat nyan bak Kiai Uzairan, Kiai Uzairan geuteurimong bak Syekh Mahmud. Syekh Mahmud nyoe sampai meurumpok bak Syekh Utsman Fauzi. Tarekat jamaah tabligh nyang na di Tamboro ngon tarekat ureuëng Aceh, Abuya Muda Wali saboh. Nyan. Jadi, insya Allah jamaah tabligh nyoe jeuet keu mitra geutanyoe untuk lawan Wahabi. Meunyoe neu jak-jak lakée piôh lam meuseujid, nyan bék lé-lé tanyong ilée, peue kitab beuet awak droeneuh. Ai kamoe hana beuet kitab. Kitab sabab geutuléh lé manusia, boleh jadi salah, boleh jadi beutôi. Peue cit neubeuet droen, i kamoe Quran hadis. Nyan meunyoe tong lam glé ju, bak jih toh aneuk nglét, meunyoe tong laôt nyang pat laôt luwah. Nyan keuh nyang Wahabi. Nyang keuh nyang Wahabi. Bèk galak, nyang keuh inan beda, dua. Meunyoe penampilan sama. Janggot pih sama. Bajée pih sama. Ya, ka lheueh lôn jak nyang ba Bupati Bireuen. Watée mantong Ruslan, watée mantong doktor geutanyoe kepala dinas dayah. Nyang jak Walid Nu, Abu Tumin jak tu Muhammad Sang. Abi Zarul jak, Aba Said, Abi Nas Jeunieb, Ayah Sop, ramé-ramé jak dari Bireuen. Karena awai lôn jak keudeh lôn peugah, nyan barô jeuet jak beuneuba lôn sidroe. Ilôn kon Bireuen cit walaupun ka lôn duek Banda. Jak. Kalon trok keudeh. Nyan saboh treuk jamaah tabligh nyang lagée geutanyoe. Jamaah tabligh Fatani Yala. Nyan lagée geutanyoe persis. Ya, nyan peureulée lôn peugah, bék sampai pake. Bék sampai pake. Tanda jih nyan mantong. Yue baca kitab. Nyoe ipeugah hana beuet kitab, ipeugah beuet Quran ngon hadis, nyan jih minhum. Tapi ban tajok kitab, peue kitab beuet. Jok ju. Nyan lam kawan na sidroe, lagée jak bak lôn ureuëng Tamboro, 5 thon saja Habib Umar. Lôn eu phon peue teungku nyoe. Hah? Nyoe basa Aceh kah? Teuseungab-seungab, teuseungab-seungab di gobnyan sidroe. Padahai gobnyan kepala rombongan. Dudoe jok tu kitab. Oh, subhanallah. Subhanallah, luar biasa. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe menandakan donya nyoe ka trok kiamat. Nyoe tapeugah kiamat. Lahé Rasulullah menandakan donya nyoe ka trok kiamat. Maka bék lé loloe lé. Kiban kiamat? Hai peubuet kiban kiamat? Gunong nyoe ipo teugeuyueb sangkai kiamat, gunong batée nyoe ipo lagée gapeue. Manusia nyoe lagée abée, gunong lagée abée. Manusia lagée gapeue ipapong semuanya. Sigohlom kiamat, macam-macam tanda tu. Salah saboh tanda kiamat dipeugah lé Rasulullah, "La taqumu sa'atu hatta tuljadul mar'atu naharan nakaha wastat tariqi la yunkiru dzalika ahadun." Han teujadi kiamat hatta tujada mar'atu naharan. Sehingga tareumpok ureueng inong uroe dimeujimak bak teungoh jalan dan hana soe larang. Nyoe watèe keuneuk kiamat singoh. Salah saboh tanda kiamat, bak-bak jalan ureueng meuzina singoh. Hana soe larang lé. Dan ka beuhôi. Nyan memang ka sunnah Rasulullah, beuh. Sunnah, bukan sunnah mana, sunnatullah. Keujadian jih lagèe nyan. Hal nyang ka na tadeungoe-deungoe tanyoe. Sigohlom kiamat lom geupeutreun dajeue. Dajeue buta siblah. Cuma inoe nyang ka trok, keunoe masa boh donya kon nyang buta siblah, nyang luki-luki nyang ka trok. Nyan masa boh donya ka trok. Dajeue luki, hanseb deungon. Nyan kon bèk pike hanseb deungon. Mata ka hampah baik u donya na. Ibli, habéh ibli peuteuh péng. Na geupeutreun dajeue. Sigohlom itreun dajeue na tanda-tanda laén lom. Peue tanda jih? Anna amamad dajjali sinuna khada'ati. Bahwa sigohlom itreun dajeue nyoe peunoh na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Nyan sigohlom treun dajeue. Yukadzibu fiha sadiqu. Bak thon nyan ureueng nyang beutôi peusulet. Nyan sigohlom treun dajeue. Oh, treun dajeue bèk lé tanyong. Sabab dajeue nyoe na dua boh jih keukuasaan. Syeuruga na bak jih, neuraka na bak jih. Geutanyoe deuk. Geutanyoe grah. Tanda kiamat lom, peue krueng Ustaz di Mesir? Krueng Nil, kan? Krueng Nil nyan tho, kan? Hana lé ié singoh. Inoe nyang na ié. Ukeue, padub-padub thon, padub peusiplôh thon ukeue. Nyang na ié, nyang na peue, geutanyoe kan daerah khatulistiwa. Nyan mulai dari Indonesia sampai u Bangladesh. Nyan nyang na sumber ié ukeue. Bak donya laén ka tho ié. Nyan singoh teujadi perang peureubutan sandang pangan. Nyan Panglima Kodam Iskandar Muda nyang peugah watèe mantong Pak Agus. Hana lé ié saboh saat tho. Nyang na ié di Indonesia, Malaysia, Bangladesh, nyan nyang na ié. Nyan nyang akan meujadi prang nyoe bak reubot-reubot ié nyang na bak geutanyoe nyoe. Ié hana, bu hana, mandum ka jikuasai lé dajeue. Nyang na cit lam jaroe jih. Barô ibi beutatem kheun Tuhan keu jih. Ka meunan geupeugah lé ureueng tuha. Meunyoe hana takheun Tuhan keu jih, hai ibi, tiek lam nuraka. Tapi geupeugah lom lé macik-macik geutanyoe, nuraka Iblih, syeuruga ureueng meuiman. Syeuruga dajeue, nuraka dajeue, syeuruga ureueng meuiman. Syeuruga dajeue, nuraka keu ureueng meuiman. Ka. Sigohlom dajeue nyan trok, nyang singoh akan jikuasai sandang pangan meusaboh donya. Neupeutreun ilée lé Allah thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Kiban thon peunoh peunipuan? Ureueng beutôi anggab sulet. Beutôi ka nyan, sulet. Hana pat ngui. Beungéh. Wa yusaddiqu fihal kadzibun. Bak masa nyan ureueng-ureueng nyang sulet ipeubeutôi. Ci hana beutôi jih. Peundusa jih beutôi. Beutôi nyang gam. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak thon nyan ureueng-ureueng nyang jujur. Ureueng nyang jujur dikhianat. Hai patéh! Wa yu'tamanu fihal kha'inu. Dibi keupeurcayaan bak thon nyan keupada ureuëng-ureuëng nyang meungkhianat. Nyan sigohlom dajeu teuka, Teungku. Nyan meuniat. Sigohlom neupeutrön dajeu lewat thon nyan, aléh ka teujadi thon nyoe, aléh teungoh teujadi. Nyan tapuyum-puyum keudroe teuh. Pokok jih meunyoe ureuëng beutôi, salah. Meunyoe ureuëng salah, beutôi. Meunyoe ureuëng jujur, ikhianat. Peungkhianat, ipeurcaya. Taturi jih, Teungku. Kon ulée éh tatuho, ulée-ulée éh tatuho. Tatu'oh jih, nyan nyang jeuet keu bupati, nyan nyang jeuet keu gubunur, nyan nyang jeuet keu menteri, nyan nyang jeuet keu seterus jih. Peungkhianat. Ureuëng nyang beutôi hanjeuet. Nyang beutôi tamong peunjara, nyang salah bebas meurajalela. Nyoe thon-thon peunipuan. Nyan sigohlom itrön dajeu. Seusunggoh jih, Teungku, bala neubi lé Allah keu geutanyoe na nyang sibagai cobaan. Na nyang neubi bala lé Allah keupada geutanyoe kareuna takot. Nyoe aléh ka teujadi, nyoe aléh hana. Peue ka lheueh peunah teujadi lam donya nyoe aléh hana. Tapi, meunyoe masalah tsunami, sang seupanjang seujarah umat Muhammad, sang gohlom na musibah seudahsyat tsunami Aceh. Sang gohlom. Ya Aceh bak geutanyoe kon 2006 nyan, kon 2000, peue 2000 padub nyan? 2006, 2004 dah. Kon 2004 phon tsunami. 1917 na tsunami cit. Jadi seujarah ureuëng tuha-tuha 1917 tsunami Aceh sampai trok u Peunopo inoe, iya. Tapi karena keterbatasan informasi watée nyan. Jadi, buet-buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe neuingat, na nyang neubi bala lé Allah. Neupeugah lé Rasulullah daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Idza tukhizal fai'u duwalan." Apabila harta fai', harta rampasan perang dipergilirkan hanya untuk kelompok droe, mana duwalan, hana jok sama rata. Nyoe prang nyoe. Na harta ghanimah. Nyan harta ghanimah, harta fai' nyan hana bagi. Hana bagi meurata, cok keu keulompok droe mantong. Keu gob hana jok. Wal amanatu maghnaman. Amanah nyoe dijadikan sebagai tempat penghasilan. Nyoe na bantuan. Bantuan sosial. Nyan nyang keulola nyan ka amanah yue bagi bak gob. Nyan teumpat mita beulanja jih sinan. Sumber penghasilan padahai amanah. Titipan gob, yue jok keu rakyat. Tapi ka jeuet keu penghasilan nyang ata nyan ata jatah rakyat. Waz zakatu maghraman. Zakeuet nyoe dianggap rugi. Ureuëng meukat han geutem boh zakeuet rugoe. Oh, meueng zakeuet 2,5%. Mi 2,5% dari 2 miliar ka meukakhot laju. Geuanggap rugoe boh zakeuet. Wa tu'allimu li ghairid din. Meurunoe kon untuk agama. Geutanyoe tabeuet pih kon untuk agama. Nyang jak sikula pih kon untuk agama. Keupeue tabeuet? Nyang jeuet baca khutubah. Mampu na jeuet baca khutubah, dek kutong hinan na amplop. Eh? Keupeue tabeuet, nyak jeuet lôn ceuramah. Watèe ceuramah sinan, watèe woe na amplop. Meunyoe lipéh jahé bak mata. Nyoe amplop lipéh hana jai jak bak meuseujid nyan. Padub seudeukah keu khatib? 100 ribèe, wah, si. Ban keunong bak meuseujid agong, bagah-bagah tatem. Padub seudeukah aneuk seumeubeuet bak gampông nyan, na nyang 2 ribèe geumeuseudeukah lé mawa. Eh? Na nyang 5 ribèe, na nyang 2 ribèe, na nyang 1 ribèe ladôm. Ya mita ileumèe agama, bri geutanyoe untuk hareukat. Nyoe nyang tujuan. Ya beuet nyan na soe yue seumeubeuet, tarek péng. Meurunoe agama, meurunoe ileumèe kon keu agama. Peue cit keu droe teuh. S1, S2, S3 keu jenjang karir droe teuh. Keu agama meutabupèe tan. Tameupeulitek pih kon keu agama. Padahai lé geutanyoe lam siuroe simalam, limong goe takheun. Bak doa iftitah geutanyoe, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna shalati, seumayang lôn. Nyoe bèk peugah-peugah teungku nyang peulitek nyoe. Nyoe teungku tamong lam peulitek nyoe. Kon mandum nyang na bakat mantong. Tamong lam PA beuna, lam PNA beuna, lam PDI bèk. Bèk salah alamat. Hah? Bah tamong gob dalam PDI. Tamong lam PKS. PKS ka lheueh ureueng tanyoe cit. Ya, lam PKS. Tamong ju. Awaknyan pih na cit ladôm-ladôm. Ata meunoe, umpung-umpung miri, nyoe ka na tulo putôh ulèe gadôh miri nyan singoh. Dan peugah umpung, geutanyoe tulo putôh ulèe, ini peugah umpung lagèe miri han sanggob. Keterbatasan, beucarông. Tamong tulo putôh ulèe lam umpung miri, miri ka gadôh. Tamong ureueng tanyoe. Tamong ureueng tanyoe lam politik, ka maséh. Ya, Ustaz Jul. Meunyoe hana teungku nyang politik, han tumbôh cit dak tanyoe. Saban lagèe main bala seubayang suboh. Ngon duit tapor bola sirot, pada picrok keudroe teuk. Geutanyoe ureueng meurukok. 10 boh langkah, 20 langkah, sesak nafah, ka rubah lam lapangan. Maka tamong ureueng-ureueng dayah, tamong lam politik. Nyang hana seumeubeuet. Nyang ka na dayah bèk. Meunyoe ka jeuet keu pimpinan dayah nyang tamong politik, nyan di bawah peubuet rubu lampang. Meuseu Walid tamong politik, nyan ngon lôn karu Walid tu. Lôn dawa ju dua lôn kamoe adu-adu. Hanjeuet. Meuseu Walid niyom politik lé droen bèk. Bèk. Niyom meudoa. Walid meudoa beuteupiléh keunoe nyan jeuet. Tapi niat pakat nyan bèk, kaseb. Cuma biasa geutanyoe teungku sibagian tulak moto mogo. Eh? Ka tatulak nyoe ka udeb, watèe ka udeb, ha, iplueng moto hana lé dong-dong. Nyang ka sab sagai geutanyoe dadah, dadah sagai. Taneuk groe geutanyoe lam moto. Ngon jakrong, ngon pada groe, silak iya jakrong tu. Tamong. Jadi, wa tu'allimul ilma li ghairi din. Ureueng nyang meurunoe ileumèe kon untuk agama, tapi untuk jenjang karir. Wa ata'ur rajulu imra'atahu. Ditaat lé sidroe ureueng inong akan peurumoh jih. Ureueng agam ka bèk ya keu peurumoh mandum, ya keu nyonya. Watèe keuneuk bloe moto geutanyong ilèe bak ibu, peue warna? Trok bak taloe keu ié ngayang geutanyong peue warna. Hah? Trok bak bajèe singlet peue warna? Ya keu peurumoh, meunyoe keuneuk jok péng keu mak droe geuh, han geuteupeue jok keu peurumoh geuh. Kiban cit cara? Geutamong lam kama manoe geupeuduek péng meu-200 ribèe iyup sabon. Geupeugah bak mak geuh, "Mak, lôn neujak u kantô. Na lôn peuduek péng iyup sabon lam kama manoe, mak tamong aju bagah-bagah." Nyan ban. Sabab ban geujok péng keu mak geuh, keu yah geuh, keu peurumoh. Con peurumoh. Hah? Muka-muka sang hana meutatô. Aneuk mata ka lagèe mata uleung manggang. Nyan ka abéh, ureueng agam ka taát keu peurumoh yo. Hai, peugah bak droeneuh ureueng agam nyoe. Bèk ngon gara-gara peurumoh teumeureuka ngon ma bah. Bèk. Yoh gohlom neukawen neupeugah bak peurumoh neuh, hai, ilôn na intan berlian nyoe. Yang siapa pun tidak boleh menyentuh. Soe intan berlian? Ma aku. Nyoe ka meukawen ngon lôn, siap kah? Ka khidmat mak lôn? Siap mak lôn nyang ureueng hana sehat, peugah aju. Kadang mak di bagian LBH, lembaga bocoh lôn. Peugah bak peurumoh. Nyoe ka lheueh meukawen mandum kah? Ya. Peue keupreh ma merdeka, hana peue preh lé. Beurokon, ilôn ka teulat ilôn keuluwarga bak lôn preh merdeka. Geupeugah lé ureueng nyoe sibak rukok tu, ilôn meugeusé-geusé, meugeusé-geusé aju. Hah? Sehingga geupeugoe lé Humam, geuhôi lé Humam, "Hai nyak, gata ka jeuet mita dara barô," peugah, "Peue lom teungoh na rupa jok aneuk SD pih, ka barô mita, ka rhot bireuen." Jadi, taát lé sidroe ureueng agam keu peurumoh. Wa aqqa ammahu, teumeureuka ngon mak. Idurhaka keu mak. Nyan ingat. Cuma lé geutanyoe agam, nunggu pih ingat geutanyoe ureueng agam. Meunyoe aneuk gobnyan ka jeuet tacok keu peurumoh lé, peue pasai mak tuan dah hamé taeu? Peue pasai yah tuan dah hamé taeu? Berarti agam pungo. Inong aneuk gobnyan sagai peureulèe keu jih. Sikureueng thon lam pruet mai peurumoh geutanyoe bèk macam-macam nunggu. Bèk ngon gara-gara geutanyoe, ingat geutanyoe ureueng agam nunggu. Bèk watèe teumeukawen ngon geutanyoe, gara-gara geutanyoe ureueng agam kaku, disiplin kaku, weueh até mak tuan. Bèk. Beutôi lah huköm. Peurumoh geutanyoe hanjeuet geuwoe rumoh mak geumeuninggai hana idhin geutanyoe. Jeuet tatham, tapi kon wajéb tham. Di ureueng agam, rot nan mat amai sulah, hana ka teupeue, teumeureuka keu ngon lôn. Nyoe hana idhin lakoe, hanjeuet woe, rugoe kajak beuet. 6 thon ipasang tren, nyan hana muphom. Ya, rot nan. Ureueng agam hana meunan. Itu ureueng agam nyang muphom, hana ka teupeue. Kah ureueng agam beusolek keu lôn, beulagak kah, ka boh budak, ka boh cilak, ka boh lip. Itu ka 2 minggu hana teusekat igoe, tapi bakong Aceh. Bakong Aceh nyan bèk ilèe ureueng mumang. Jamok leubeh brat mumang nyan keunong bagian. Tapeugah dan dia peurumoh sabe ipeulikot, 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 hai, hana galak keu lôn. Bèk nafah dia lagèe bèk punggong, pane galak ai. Peumuphom dia ureueng agam leubeh-leubeh keu dia teungku. Droeneuh mita peurumoh linto aneuk beudung, teungku. Tapi beubeutôi-beutôi teungku neumita. Bèk teungku meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang, nyan bèk. Meunyoe na aneuk droeneuh geulakèe meukawen lé teungku, bagah-bagah neujok. Bèk na peugah jeulamèe langèe-langèe tutong, padub jeulamèe 26 ayam. Hai, 3.000, 3.000 seumayam muphom. Lhèe padub, padub, 3 juta seumayam, ah. 3 juta seumayam muphom. Aneuk geutanyoe dak lagak that, piet dai khem dai kli. Bèk meuhamah dah jeulamèe. Lôn jak watèe nikah aneuk Habib Rizik. Nyoe Habib duek ilôn likot. Likot. Lôn deungoe, lôn eu langsong. Ngon basa Arab geulapai geupeujam, dudoe ngon basa Indonesia. Jeulamèe Syarifah Najwa, Najwa Shihab, Najwa Shihab. Kon Najwa nyang hana tôb lé, hana peureulèe peugah keu singoh nyan. Deungon mahar 100.000 rupiah. Teuha, Bapak. 100.000. Nyoe keuh wajah rayeuk 100.000. 100.000 rupa, subhanallah, zuriya Rasulullah. Syarifah. Pun dayang teuma, kan kadang-kadang linto kiban gagah. Said Irfan. 100.000. Teuka di aneuk cupo Syarifah geutanyoe. Padub jeulamèe aneuk. 26 mayam. Nyan kapah nyan jeuet nyan lagèe gunca keu tikoh na. Ureueng peusadua watèe ka teumabu padé. Nah, geujok lam sigunca geubi keu tikoh. Ngon peue cara geusukat? Ngon ulèe pineung, ulèe boh pineung, tampôk boh pineung, nyan tasukat, nyan jeuet. Bèk mah-mah ila jeulamé. Keumah kamoe nyoe. Jok laju beumurah-murah. Beumurah-murah. Nyang peunteng beubereh. Geutanyoe agam pih lagèe nyan cit. Lheueh droe cit nyang meukawen. Bèk peugöt syarat bak ureueng inong, kok brat syarat. Bak droe meusaboh dan syarat. Watèe ya eu inong, eu beumeunoe, beulahé malam Jumat, beubuleuen puasa, beuumu 13 thôn, beujeuet seumeubeuet mahli. Pungo nyan. Kiban 13 thôn beujeuet seumeubeuet mahli. Beulahé malam Jumat, buleuen puasa, beuikeue Baitullah. Nyoe ikeue Baitullah lahé jih pane kai sampôh ju lé awak sampôh meuseujid. Tamita beuseumpurna that hana nunggu. Tamita ureueng inong saleh lagèe aak putéh sayeuep. Nyang nan salihah le, lagèe ureueng agam, Teungku Muhammad Saleh, kai paléh hana saleh. Soe nan lom saleh, akai salah. Hana nyang sempurna i donya nyoe. Itu nak mita-mita batèe cin, sini batèe cin beu-15 boh kasiet. Pane? Nyang ka lagèe kasihan geutanyoe jép jamu, ubat pijuet bian, ubat leumbon bian, nyan kiban muphom nyang meukat jamu bian. Nyoe peue mengurangi nafsu makan. Ta-eu eunteuk kasiat ke-15 menambah nafsu makan. Jadi ka tarot kasiat. Nyang peunteng that ureueng inong nyoe, ilèe nyoe geutanyoe ureueng agam nyoe. Kon hanya geutanyoe. Ureueng chik geutanyoe beujeuet teurimong. Di geutanyoe pih, bèk lôn peuingat lom ureueng agam sigoe teuk nyang gohlom-gohlom meukawen. Nyang hana reuncana meukawen, hana jeuet keu buet. Meukawen lôn ku. Pakon lôn peugah meukawen? Hah? Eunteuk tasambong keudeh. Meutuwoe lôn seujarah nyoe lôn peuingat lom teuk. Sakét sidroe Anas bin Malik, ka sakét keuneuk wafeuet, keuneuk meuninggai. Ka tuha Anas bin Malik. Ka 90-an sang umu. Trok sahabat geupinta. Geupinta keu la ilaha illallah. Ka meunan tajak bak ureueng meuninggai, bak ureueng sakét keuneuk meuninggai. Neukheun lé Anas, "Hai, hana payah neupeurunoe lôn gata nyan, jeuet lé lôn gata nyan. Bèk neupeurunoe nyan saleh bak lôn, inong neumita saboh keuneuk meukawen. Neumita dara barô keuneuk meukawen." Teuhah babah sahabat laén mandum. Ka paloe di Anas, alèh hai lé geulingkeue, peurumoh lam ulèe. Neukheun lé Anas dudoe, lôn teupeue ureueng droeneuh meupikeran na. Meurasa aneh. Sabab lôn keuneuk maté nyoe lôn jak mita peurumoh bak droeneuh. Tapi beuneuteupeu lôn meukawen kon keu nafsu. Peue cit neupeugah lé Rasulullah, beurangkasoe mantong ureueng agam meuninggai tapi hana peurumoh, nyan adak le that ibadat cupa ngon Allah. Nyang meuseu bajèe jas geutanyoe lagak that bajèe. Na keunong nyan bacut tutong ataupun na geutah bacut, nyan cupa hana sempurna. Maka ka jeuet meuwéng laju nunggu. Saboh-saboh sidroe peuet silakan, hana masalah, ata jeuet. 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam bandingan. Bèk neupeumada ngon saboh peuet, ilôn teutap saboh. Oh, nyan po, desya neudu neupeugah. Nyan bèk salah, ilôn nyoe teuntang nyoe kaum muslimin dan muslimat keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Teuntang nyoe. Desya neupeugah hana neupeubuet. Meunyoe desya hana peubuet, ka keu desya ureueng nyang ka neupeugah keu gob hana neupeubuet, desya nyan. Na nyang desya, na nyang han. Meunyoe tapeudesya mandum, meudesya ateueh ureueng seumeubeuet kitab manasik, iya hana geujak haji meusigoe, geupeubuet-peubuet gob, geupeurunoe-peurunoe gob, ya. Geupeugah keu gob jak haji, iya hana geupeugah. Pane meunan muphom. Angkat lé sigoe-sigoe angkat peuet, lôn almarhum Kula Syafi'i geuhôi, gohlom lôn meukawen watèe nyan. Geuhôi lôn, ya cok lé nyan iba keudeh bak dayah Abi Bidu. Nyang ban banyoe almarhum. Ka lheueh meukeuluwarga, gohlom ayah lôn. Han lôn peusan droen ka treb ka lôn peusan-peusan. Man nyoe barô meurumpok. Kiban ayah. Lôn peusan droen lôn yue meukawen peuet boh sigoe angkat. Hah? Nyang keu meunan geupeugah, sigoe angkat peugét. Kiban? Bèk ilèe peuet ayah meusaboh gohlom pat nyoe lôn peugah kiban peuet. Bèk susah nyoe. Keupeue lagèe nyan? Lôn neupeurintah bak bansa Aceh, bansa Aceh ikot jejak Rais Am Taliban Aceh. Nyan peurintah, nyan hana lôn peubuet peurintah Teungku Syafi'i. Sang meunyoe mantong almarhum nyan meunyoe lôn tanyong inoe sang geutham cit sang. Eh? Sang geutham lé Teungku Syafi'i. Mahom dia. Nyan Teungku. Meukawen nyoe. Cuma neupeugah lé Rasulullah, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Nyoe hadis. Meukawen ureueng inong kareuna peuet boh seubab. Ha, ingat ya agam-agam. Nyang kira-kira umu 15 nyan bèk lé seumiké keunan, pai wamé lé beujeuet. Beutamat mahli lé. Bèk laju Kitabun Nikahi. Kitab, buku Kitabun Nikahi bagah that. Beuet beutrép bacut, ada nyang inong-inong lagèe nyan cit. Bèk lagèe jameun geupeugah SDDK, sekolah dang-dang kawin. Ya beuet meunan cit, beutrép bacut. Waled meunyoe na ureueng jak beuet keunoe, payah tanyong, nyoe peue ka na tunangan. Meunyoe ka na tunangan, keupeue tapai awak mé teuma cit. Eh, ka dulu jai na ju tapeubeuet. Ya, keupeue awak mé jih, ya. Jih ka jeuet keu makmur uroe treuk. Meukawen ureueng inong, tameunikah ureueng inong kareuna peuet boh seubab. Padub? Lima liha. Nyang peutama kareuna harta. Ureueng inong beukaya bacut. Beuna harta, bèk geutanyoe pih gasien, jih pih gasien. Ngon leubuih nyoe jak piléh peuntée rukok gob pih nyoe. Mandua, geutanyoe putôh ranté, di inong pih bèk ilèe na ranté, ha, meupeurewé hana. Gasien mandua teuh, nyan hana siman nunggu. Bak syara hana yum nyoe gasien, meunyoe kaya mulia bak waréh, meunyoe gasien meukuyeue lah, dan meukuyeue dapé. Ada aroe nyan yatim-yatim ka neudoh. Hana na aneuk yatim sinoe jak beuet bak lôn. Lôn eu aneuk yatim lôn. Watèe manyak-manyak, hana trok wali teuh. Nyang na syarah ma trok bak lôn ngon saweue ngon. Hana keutrok apa, adoe yah hana. Wali simeunan jih hana trok-trok. Ah, ka raya boh sapai. Ka memang ayah jih ngon lôn adoe, adék abang. Oh. Adék abang. Nyoe watèe meuidong meutungki, ai meurapuk ulèe hana trok nagoe. Ban ka raya badan ka trok wali. Ka ueuk peuraék ka trok wali. Watèe sakét-sakét hana trok wali sabab payah bayeue resep. Cit meunan nasib di nyang gasien nunggu. Oh, ka kaya, ka jeuet keu bupati, ka saboh syedara. Hana meuhobo lé saboh lé Nabi Adam. Hana meucéh ngon droe, hana meucéh ngon kah, hana ngon tina peunayong pih saboh jih. Nyang peureulèe peugah meunyoe gasien hana yum tanyoe. Nyoe kan, neurasa kah? Leubeh-leubeh bak syedara dayah teuh. Meunyoe syedara mak, brat gaséh geusayang nyoe. Rata-rata di Aceh lagèe nyan. Cit geusayang lé mak teuh, lé adék mak, lé inong, weueh geutanyoe. Meunyoe ma teuh leubeh lom geutanyoe. Meunyoe ma keu aneuk geuseue-seue jak mita. Meunyoe aneuk keu ma, kulét pisang ikra. Itu lôn peugah bunoe. Eh? Bèk sampai payah peuduek sabon, apa? Payah yub sabon. Bajèe tuha peurumoh jok keu ma geutanyoe. Bajèe tuha lakoe jok keu yah. Ima yah geutanyoe ma geutanyoe uroe raya hana meunan. Geumeuabéh. Kiban cara aneuk geubeulagak isok ipatu. Beulagak isok bajèe. Eh? Tapi, oh, tuha geutanyoe. Bajèe olahraga. Aneuk tijak SMP, SMP 3 Banda Aceh. Ha? Takirém keu yah teuh. Yah geutanyoe geusok. Geujak meuseujid geuseumayang. Iya, na awak luwa nanggroe, SMP 3 Banda Aceh. Oh, men tuha-tuha that lagoe SMP sinoe. Ipeugah tu patôt keu adék droe keu hana lewat di ateueh supaya han teumu. Nyan ban tanyoe. Bajèe tuha lakoe teuh tajok keu yah teuh. Hah? Bajèe tuha mak jok keu mak. Bajèe tuha peurumoh jok keu mak. Bèk meunan nunggu. Maka beukaya bacut. Bèk kaya that. Ha, meunyoe brat that kaya ureueng inong ngon tanyoe pih hase, kreueh bangkeung bak likot. Ha, peue lom item ureueng agam awé-awé, wawa teuôt. Ureueng agam beuna cit péng bacut. Maka keureuja bèk peubloe sabu. Cuma tok, pula bayam, bèk pula bingkui. Peujeumot. Ya Aceh nyoe na, ngon punggong lam seumula udeb. Han patéh. Nyan watèe dia keumukoh neujak neupajoh boh timun, boh timun Taiwan lagèe nyan, boh timun seumangka. Neuôn aneuk. Ha? Niat droe hai aju keunan, siminggu neujak kai beudôh. Cuma nyan han tatem ureueng Aceh, wé-wé té, wawa teuôt, raya ulèe teuôt, beudôh, poh sikureueng. Nyan meunyoe na meulintèe ni beudôh poh sikureueng, beuteungku bèk teutueng. Poh sikureueng beudôh. Mana na can nyang pusaka papa? Naumu subhi turisul faqra. Lheueh suboh, pusaka papa. Almarhum Abon Samalanga, nan droe neukheun, nyoe punyueng nyoe deungoe. Hai, ka beudôh ka seubayang. Bèk ka éh lheueh suboh. Ié asap èk lam kudok. Asap èk, ié ipumpa asap èk lam kudok. Ipumpa keunoe, meusakét meungangap kudok nyoe. Padahai asap èk ka meubeuku. Hanjeuet éh lheueh suboh, asap èk naik keu kudok. Hanjeuet, jak-jak ka hana nyan, jak-jak, jalan-jalan pagi. Nyan pusaka papa. Bèk peugah-peugah lé nyan. Ya. Sa. Limaliha, kareuna na hareuta. Sabab meunyoe na péng dalam jaroe, geutanyoe ureueng agam beuna péng bacut. Seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peucaya. Nyang kuma, apa cakap abang ini? Hai deungoe. Hai deungoe. Ureueng inong-inong ka carông nunggu. Geutanyoe bèk ngeut, ngeut nan doh. Ngeut watèe bangai. Meunyoe bangai, bangai, meunyoe ureueng bangai, bangai, bangai trok u bu, nyan na pat mat. Han rhot teuh, meunyoe bangai trok u pucôk, nyan ngeut. Nyan hana pat, hana pat lé bubat. Hah? Bèk, beucarông bacut nyan na péng. Bèk sampai nyoe péng na langkée. Teumuléh hanjeuet. Hah? Jeuem bak jaroe, corok poh 4. Peugah haba luwa nanggroe, lôn kangom. Nyan peunampilan ureueng agam. Ureueng agam, pareman batuk. Dalam dompet teubai, dalam keuliping koran. Keurija, bèk peubloe sabu. Bèk meukat-meukat sabu, bèk meukat ganja. Hah? Ha, cuma tok, peugah bata batu bata. Tak. Yang pertama limaliha, yang kedua linasabiha, nasabiha karena keturunan, nasab. Nasab jih. Bèk tah nasab nyang hana gèt, keturunan lamiet. Bak geutanyoe Aceh le keturunan lamiet nunggu. Sebab Aceh jameun kesultanan, apa, kerajaan Islam. Cuma hana taturi lé tanyoe nyan. Nyan ka keuhom ilèe. Hanjeuet tapeuhom that ni. Meunyoe tateupeue nyan keturunan lamiet, meunyoe gohlom merdeka hana sah tameukawen tanyoe. Nyang keudua, keturunan nyang hana gèt, aneuk bajeueng. Anak bajang, anak kredit. Ka lhèe buleuen hamil barô nikah. Antai ijab kabul nyan nikah kon dua, ka lhèe. Antai peulaminan ka cit lhèe cit. Nyan keturunan hana gèt. Inoe mangat lom tatanda keturunan nyan, boh pat kiban cara tatanda aneuk bajeueng. Na cara nyoe. Eunteuk lôn kait hadis teuh lôn tutong. Ataupun tapeugah laju inoe bèk tuwoe. Eunteuk neupeuingat, berarti nyang keudua linasabiha. Kalau nanti inoe. Buka. Kiban cara tanda, pat tatanda salah saboh jih tanda aneuk bajeueng. Na tanda. Meunyoe inoe na tanda, ilôn kiban mantong meurumpok hadis nyoe. Lam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah, "Man lam ya'rif haqqal Arabi." Soe nyang hana ituri hak-hak ureueng Arab, hana iteupeue hak-hak ureueng Arab, ureueng Quraisy, wa haqqal Ansari, hak-hak ureueng Madinah, wa haqqal itrati, hak-hak cucoe lôn, Habib, Syarifah, na Syarifah nyoe? Habib na nyoe? Sayyid na inoe. Di Bireuen na daerah teuh. Beurawang nyang na. Beurawang le Habib. Keudeh pih na cit. Ka almarhum cit. Cit meulintèe sideh Sajalong. Toe nyan peue? Watèe keudeh. Toe Teupin Mané. Habib. Man lam ya'rif haqqal itrati, meutuka lôn kheun, soe nyang hana ituri hak-hak cucoe lôn, kheun Rasulullah. Wa haqqal Arabi, hak-hak ureueng Arab. Wa haqqal Ansari, hak-hak ureueng Madinah. Fa huwa min ihda salasin, nyan salah saboh daripada lhèe. Enteuk taturi nyang bajeueng. Nyang peurtama, imma munafiqun, jih munafék. Munafék ikeue bu bèe bu, likot bu bèe èk. Munafék cukup bahaya tu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Nyang munafék. Nyang beurani tajungkat keueng keu cucoe Rasulullah, keu Habib, keu Syarifah, keu Sayyid. Nyang peurtama jih munafék. Oh, kon munafék, imma zaniyatun. Jih tukang meuzina, jih aneuk zina. Nyang kana tanda. Nyoe jameun nyoe mangat that takalon soe nyang brat that jungkat keueng keu para habaib. Meunyoe kon munafék, aneuk bajeueng jih. Mangat that tanda. Oh, kon aneuk bajeueng. Yah tuan ni ulama rayeuk. Dan watèe meunikah ilôn na roh jak intat, nyang jeuet keu saksi nikah kiai-kiai besar. Hah? Tapi jih, peurumoh jih cit aneuk teungku, jih pih aneuk teungku. Imma hamalathu ummuhu fi ghairi tuhrin. Nanti taeu tafsir hadis nyan. Geujimak mak jih lé yah jih. Sehingga hamil keu jih mak jih teungoh watèe meuhaid. Nyan. Jadi ureueng nyang beurani jungkat keueng fitnah keu cucoe-cucoe Rasulullah lhèe macam. Meunyoe kon munafék, aneuk bajeueng, meunyoe kon aneuk bajeueng, ureueng nyang geujimak mak lé yah jih watèe mak jih meuhaid. Ka muphom deh? Ka muphom Teungku? Bèk roh geutanyoe beuh, bèk roh geutanyoe. Bèk roh geutanyoe. Bèk. Hana peue teuma wéh ngon cucoe Rasulullah. Hurimatil jannatu ala man adzlama ahla baiti. Hareuem syeuruga teuhadap ureueng nyang zalimi ahli bait lôn, cucoe lôn, geukheun Rasulullah. Peue? Wa adzani fi itrati. Dipeusakét até lôn deungon cara dipeusakét até cucoe lôn. Nyoe beuingat-ingat nyang muda-muda. Bèk ikut-ikutan. Bèk ikut-ikutan. Ka. Nyang keudua bunoe li nasabiha. Nyang keulhèe li jamaliha. Karena cantik. Cuman cantik nyan kan relatif. Gobnyan kheun awai nyoe, cantik itu relatif. Meurok mata ureueng. Tergantung peue kacamata geupakèk. Meunyoe gobnyan geupakèk kacamata ijo, ureueng keurusong ijo cit. Eh? Meunyoe gobnyan geupakèk kacamata meulah, pane na deungoe keudeh. Inan sagai deungoe. Maka cantik nyoe relatif. Ladôm galak keu jeuleupah, ladôm galak keu krat teupông, ladôm galak nyang putéh meuprak, ladôm galak itam boh gadông. Ingat neukalon ureueng nyoe. Droe gagah that, ganteng kali bapak nyan. Raya panyang ureueng. Eh? Peuet timang, eh? Peuet sagoe timang badan kheun ureueng tanyoe. Ah, meunumpak peurumoh keuh. Black Super. Antée meusaho dua geulagée ban ngon pelak. Tapi kan seuhidup seumati dua keuh. Ha, ék peugah. Peue peujeuet meunan, man ureueng inong droeneuh, peugah neumita, oh, lagak that. Oh, mé luar biasa bak mata. Han itam that, itam manis. Hana keuteupeu kah, walaupun mati di ujung keris, asalkan dapat si hitam manis. Simeunan jih, anta kal, anta nyang. Maka lagak nyoe rela, realiti. Mai geutanyoe ureueng agam, lagèe lôn peugah bunoe. Bèk sampai geutanyoe habéh baterai senter bak peutimang bulan. Tasyarat bak ureueng inong 15 boh syarat, bak geutanyoe meusikhan syarat tan. Hah? Nyang na syarat bak geutanyoe nyang keu syeuruga rayeuk bak geutanyoe. Peue syeuruga? Syeuruga isteri di bawah telapak kaki seorang suami. Nyang keu tapak di, tapak lheueh padé cu. Lumbôi sipatu, lumbôi payah peusan bak pabrik. Meunyoe nyang ibloe, meunyoe kana sinoe, teuh nyang tasok beureuta. Beurjéh ju. Hah? Jaroe nyang mita seumbeueng sigoe, seumah baloe padi sigoe beureutoh. Nyang keu nyan na syarat bak geutanyoe. Bèk ureueng gaho. Cantik nyoe rela, relatif. Rasulullah meukawen hana neupiléh cantik. Na peurumoh Rasulullah leubeh tuha daripada Rasulullah, Saudah. Itam. Hana lagak lom neumeukawen cit. Nyan item ureueng agam, jeuet ikot Rasulullah, beutrok bak tika nyan ikot. Peugah hana peue-peue meukawen peue keu Rasulullah, tapi hana keu droe saboh nyang hana lagak, mandum lagak. Hah? Nyoe hai tem biar mita doa, doa nyan, doa peungaséh. Ya, bèk meunan. Jadi, li jamaliha nyang keupeuet, li diniha, karena agama. Dah tapiléh lé geutanyoe, peue piléh cantik, siat sagai. Siat sagai cantik nyan. Cantik nyan yoh gohlom tamiliki. Oh, lé tameukawen nyoe cit kana jén. Di ureueng inong geutanyoe ka galak keu ureueng agam laén, di ureueng geutanyoe ka galak keu ureueng inong laén. Sang-sang lagak peurumoh gob, sang-sang lagak aneuk gob. Meunan jih jén mandum Iblih. Bèk peuturot nyan. Bèk peuturot. Neuyue cok lé Rasulullah nyang na agama pakon, taribat yadak. Geutanyoe bahagia udép. Nyan meunyoe na agama nunggu. Kan mangat udép. Na neujak beuet nunggu. Na neujak beuet meulimong thon. Droe nyang inong-inong. Kok mangka hana meuaneuk sabe? Hah? Pane na phon-phon sagai rapat aneuk miet nyang ka jareueng keudroe. Nyang jih hana peue-peue. Hah? Bèk rapat that, 2 thon saboh. Bèk galak kreueh punyueng saboh kana laén nyang pih hai seumiké. Idéh nyang na ibadat, sirat na ibadat, laén hana. Bèk meunan that pih. 2 thon saboh, 2 thon. Bèk mada dua. Aneuk miet bèk teubatas. Eh? Ilôn insya Allah karab sikureueng. Meunyoe neubi lé Allah kali nyoe, kana sikureueng teuma kan cok lé Allah dua. Target 12. Beuna aneuk miet. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng beuet. Nyang jak beuet lam dayah inoe cit dunek ureueng beuet. Yah hana peunah jak beuet. Meunyoe hana, hana cara nyan nunggu. Ureueng tapareksa pakon jih jak beuet. Yah cukôp dukha ureueng. Oh, rupanya kon. Yah syik jih. Cit teungku imum cit jameun. Yah singoh sagai teugiwa beuet lé yah ilôn lam punggong. Hah? Lagèe nyan. Beuet. Peunteng beuet that modal agama nunggu. Peunteng that ileumèe agama, neujok hai mi meutuwah nyoe na dayah sampoe gampông neuh. Bèk sampoe lagèe ureueng tuha peugah, kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka. Ureueng nyang toh meurupa pajoh, ureueng jiôh meurupa rasa. Ureueng gampông Pasèh nyoe ka Pasèh-Pasèh udép nyan. Hana meusaboh nyang malém singoh. Pat malém awak, awak Takengon. Awak Kuala Simpang. Awak Blang Jruen. Idéh kamoe dayah maju that bak kamoe. Idéh meukitab Jawoe hase baca. Meutuléh daripada tabaca darah padé. Meutuléh api neuraka, tabaca apa neuraka. Ka hai pike. Peunteng that. Nyan keuh jeuet segala sesuatu peunteng ileumèe agama. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe han lagot han tateuhoba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt dah ileumèe donya. Hana lapangan keureuja, ho neuba. Ho neuba. Ijazah, putra ijazah terakhir S3. Hah? Pekerjaan? Supir LR tu. Hana, han meuhaba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Ileumèe agama hana peugah dayah, jeuet tapeurunoe teuk beuet Quran, jeuet tamai keudroe teuh. Maka nyang dasar that pokok jih agama. Ka. Kemudian, sambungan hadis bunoe lom. Wa aqa ummahu. Durhaka ngon mak. Nyan macam-macam cara durhaka, Teungku. Macam-macam. Nyang pokok jih lôn peugah bèk sampai weueh até mak. Teumasok nyoe peungalaman lôn, lôn walaupun na mandua abah mantong na bunda na sinoe, lôn peugah peungalaman lôn, Teungku. Peungalaman lôn meukawen. Mita beuseunang até ureueng chik. Meunyoe hana até seunang ureueng chik, bèk meukawen. Ilôn lôn rasa inoe. Meunyoe droeneuh hana galak antai geujok lé ureueng chik, cara neujaweueb beugöt. Ilôn umu 28 ka trok ureueng yue meukawen. Lôn peugah hana péng, hana nyoe, hana jéh, mi lôn ureueng gasien. Meuh-meuh ka kamoe seudia. Aléh pat galak that keu lôn hana teupeu cit. Lôn pike hana ureueng galak keu lôn. Ha? Cuma lôn eu lagèe nyoe, hai geutanyoe teuleuku-leuku, teuleuku-leuku. Hana lôn dong ngon awak Papua, putéh lôn. Meuseu lôn duek ngon awak Afrika ka? Ngon awak Sudan nyan lôn putéh kuneng. Ha? Hana galak lôn. Tapi hana lôn peue até mi lôn lé ureueng chik. Lôn, lôn teupeu ka trok masa meukawen, tapi lôn gohlom siap untuk meukawen. Oh, ka trok watèe singoh. Soe mantong nyang jodoh lôn, bèk mi jak ba tanda, bèk. Bèk ilôn meunyoe ba tanda, lheueh ba ranup, dudoe barô ba bakong nyan hase. Hah? Kiban cit ilôn tembak langsong laju. Amanah jih sigoe ju hana. Nyoe 3 thôn kemudian baru nikah, hanjeuet. Lôn tulak ilôn ureueng chik lôn ngon cukôp halôh. Gohlom masa. Sehingga geulakèe lôn nyan sabat tanda mantong. Bèk. Sabab ilôn ureueng pusa bak tapak, kuat jak, jak keunoe, jak keudeh. Meunyoe singoh na jodoh ngon lôn, cit keunan singoh. Teuma nyoe kon ka hana galak, cit galak lôn that. Watèe lôn eu cit seunang, lôn seunang sibak, batèe lam dada lôn, lôn seunang lupi. Hana tapeuweueh até ureueng chik. Bèk neupeugah, "Iron mak neupaksa lôn meukawen." Nyoe kan lé masa Siti Nurbaya. Ini zaman modern, mak. Hanjeuet peugah lagèe nyan. Mak geutanyoe ka geutu'oh keu geutanyoe. Cara jaweueb, cara tulak ureueng chik bèk sakét até. Mita beuseunang até gobnyan. Meunyoe peugah, nyang seunang até droe, droe koh hana galak. Galak keudroe dudoe, hana mampu droeneuh. Ka ureueng agam? Ka, ka? Ya inong-inong lagèe nyan cit, oh, ka ureueng inong dum. Nyan ban tapeugah jeuet meukawen dua bunoe ka gadôh saboh-saboh. Oh, nyang lôn jak ceuramah, teuh nama ka lam jikab meukawen dua, brang-brung gadôh. Aléh ka geuamai doa peurabon hana taeu, aléh ka geuwoe-woe. Nyoe dua sang na nyang jiamai peurabon nyoe. Kadang jih na ureueng nyang bèk duek-duek barang goh meugintan ureueng tu. Nyan, ka. Wa adna sadiqahu wa aqsa abahu. Apabila toe ngon ngon, jiôh ngon dua ibu bapak. Nyan treuk jawaban mandum. Ngon ngon hanjeuet teupèh. Luar biasa bantu ngon nunggu. Ipeumodal ngon ni, iba ngon maksudnya, tapi ngon mak ngon yah jiôh. Jiôh dalam semua hal jeuet keu jiôh. Ipeurumeuen hana meutiek-tiek boh keunan ngon mak ai. Padahai jih aneuk ureueng kaya, ureueng ka kaya jih Banda Aceh, ka kaya jih Bireuen. Mak ai, mantong jak meukat, bu, nyang piep-piep rukok peugah. Kan ka bakong, ka peureulée, nyang balot rukok. Oh, rukok. Nyan jih ka toke rayeuk. Ha? 10 boh toko runcit Himalaya. Yah mantong nyang meukat udeueng brok. Hai peumodal. Meunyoe ngon ngon hana jeuet teupèh, tapi keu dua ureueng chik, jiôh. Wasadatil qabilah fasiquhum. Jeuet keu keupala suku ureueng pasék. Ureueng pasék nyoe. Seumayang tan sapeue han jih jeuet keupala. Keupala suku. Wa kana za'imul qaumi arzaluhum. Ureuëng nyang jeuet keu peumimpénan saboh kawöm, ureuëng nyang paleng thèk. Bangai. Jeuet keu si. Bangai lah dari tuboh, ka jeuet keu bupati. Sikula hana tamat, hana tamat. Ijazah-ijazah paket C. Ha? Paket peue ikheun? Bukan paket C, galian C. Ha? Jak beuet hana, sikula hana, ka jeuet keu bupati. Ka jeuet keu mukim. Ka jeuet keu camat. Ha? Ka jeuet keu hana teupeue jeuet. Nyan. Wa ukrimur rajulu mukhafata syarrihi. Tahoreumat, tapeumulia sidroe ureuëng kareuna yo keuburukan jih. Meunyoe hana takheun komandan, itrom teuh. Meunyoe hana takheun teungku, ipoh teuh. Meunyoe hana takheun bapak, walaupun ka lakoe mak teuh, itrom teuh. Bapak peunoh-peunoh, gét, gét. Tahoreumat jih kareuna yo teuh. Ka. Wa la'ina akhiru hadzihil ummah awwalaha. Hana habéh lôn kheun nyan ju. Dilaknat lé ureuëng nyang akhé ureuëng awai. Buet-buet nyang geukeubah lé ulama awai ka jipeusalah. Ka neujôh hareuem. Pajoh bu bak ureuëng maté hareuem hai. Pakon hareuem? Ata aneuk yatim. Hai sigeupoh pungo hai. Rupanya utak bacut. Meunyoe ata aneuk yatim hana céh bak ureuëng maté. Bak ureuëng peukawen hareuem cit. Bak peukawen nyan pane maté ureuëng, kan tu peuleueh ureuëng nyang meukawen. Pajoh bu bak ureuëng maté hana meucéh. Pajoh bu, pajoh ata aneuk yatim hana meucéh bak ureuëng maté. Adak bak ureuëng meukawen pih han jeuet. Ilaknat lé ureuëng akhé ureuëng awai. Nyoe keuh nyang hanyut inoe, meuseu lagée keujadian inoe teungku. Maulud bid'ah. Jak ziarah kubu syirik. Ureuëng ziarah kubu, ureuëng tabek horeumat, apa? Ureuëng seumah kubu. Nyan lagée watée lheueh parade awai. Lôn brat that iseurang. Awak kuburiyun. Tu Bulkaini kuburiyun. Arti jih ureuëng seumah kubu. Ilôn lôn jaweueb keuneuk seumah, nyang bék kubu uma kah. Hana ituri antara seumah ngon hadap. Ipike ban ka meuhadap jih ka taseumah. Shalli fardha dhuhri arba'a rak'atin mustaqbil qiblati ala imaman lil, ikeu teuh. Bintéh, nyang peue ka taseumah bintéh. Han kiban taseumah, tajangan awak teuh. Hana ituri lé binatang nyoe, ék majun teuh, ék majun teuh, ék kaméng. Teuh majun teuh, ék kaméng. Nyan tanyong awak nyan dah. Na katuri kah ék majun teuh, teuh majun teuh ék kaméng. Bék kapike ateueh nama ka itam meubuli-buli, ék kaméng ka kira majun, kon hai geupoh hai. Ka meunan. Meunyoe geutanyoe taziarah kubu, ianggap seumah kubu. Berarti ureuëng seumula ka ureuëng rukuk keu tanoh. Jadi hanjeuet, hanjeuet kiban cit seumula geubot ureuëng. Keu seumula meunoe geupeugah. Ha, meunoe. Leubeh meurukuk, ka meunoe na rukuk. Ka hana ureuëng pula padé meunoe. Payah meunoe. Hai bangai, bék kapeusalah ureuëng sulok. Sulok syirik. Kalot syirik. Nyang mangat kiban droe tapeugah lé na. Bam tapeudua nyang beuteugeupah, nyang beuipa keucap lam punyueng. Itamong kalot hana, itamong sulok hana. Ka masalah. Ka masalah. Hanjeuet that po teu ulama. Cukup akhé masa teuma, iteumah. Po teu nyan lé ureuëng aneuëk kah nyoe lagée nyan, aneuëk kèe han. Meunyoe aneuëk kah mungken lagée nyan, sabab teumeureuka nari hana beureukat keu ulama. Ilaknat nyan lé ureuëng akhé, ureuëng awai. Ka peusalah ureuëng awai. Ka peugah seusat ureuëng awai. Ka peugah ureuëng awai lam nuraka. Islam nyang tamong u Aceh nyoe akidah Asy'ari, Teungku. Kon akidah Wahabi. Meunyoe ipeugah akidah Asy'ari nyoe seusat, mandum ureuëng Islam di Indonesia seusat. Asy'ari kon neupeugah akidah barô, kon. Asy'ari neurangkum akidah Rasulullah, akidah sahabat salafus saleh. Geurangkum keumbali. Kon lé Asy'ari nyoe geupeugah apa? Akidah barô, kon. Kah bukti nyang beutôi Ahlussunnah wal Jamaah Asy'ari? Kah bukti? Nyang peurtama, kheun Rasulullah, "Sungguh, Konstantinopel akan ditaklukkan. Sigoe-goe nyang meunaklukkan Konstantinopel, nyan keuh raja nyan, panglima nyan, dan sigoe-goe teuntra-teuntra nyang meunaklukkan Konstantinopel." Dua droe imum Ahlussunnah Jamaah. Sidroe Abu Hasan Asy'ari, sidroe Abu Mansur Maturidi. Nyoe tanda Ahlussunnah beutôi. Baitul Muqaddis geutaklok lé Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi juga ureuëng Ahlussunnah Jamaah, ureuëng mazhab Syafi'i. Nah, apabila ureuëng nyang awai dilaknat lé ureuëng nyang akhé, "Falyartaqibu inda dzalika rihan hamra." Preh watée nyan singoh akan neubi lé Allah angén mirah. Nyan gohlom trok. Sangkon angén mirah lam tuboh kon. Wa zalzalah. Dan akan neubi gumpa. Nyoe buyon. Akan teujadi gempa singoh apabila nyoe nyang tapeubuet. Meunyoe ata nyoe meusambong ngon kiamat, meuseu meusambong ngon kiamat ata nyoe. Nyan gempa kiamat lagée lôn peugah bunoe. Gempa kiamat lagée lôn peugah bunoe, beutateupeue lé geutanyoe, watée geuyueb gempa kiamat, nyan gunong nyan, ha? Ipeupo gunong, batée gunong nyan jeuet keu abée. Jadi mudah-mudahan ngon beureukat tapeugét acara Maulid geutanyoe malam nyoe, nyoe jeuem ka po teungoh sa. Tiga treuk lôn harab keupada banmandum adék-adék nyoe, aneuk-aneuk santri, droen beuseumangat beuet. Jak sikula beuet mandua peureulée. Bu beuna eungkot beucucut, donya beuna akhirat beutatutut. Sikula beucarông, beuet beucarông. Masa depan nyoe, masa ukeue leubeh brat. Basa Arab beujeuet, basa Inggréh beujeuet, dumpeue beujeuet. Bela diri pih beujeuet. Keumudian geutanyoe ho mantong nyang neujak, akidah Asy'ari, Ahlussunnah wal Jamaah teutap beu lam até droe. Bék neudeungoe Syiah, bék neudeungoe Wahabi, tapi geutanyoe teutap tadeungoe Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu nyang geukeubah lé ulama-ulama Aceh. Nyang teurakhir lôn wasiet sigoe treuk. Nyoe beuneuteupeue. Geutanyoe na nyoe kareuna na Rasulullah. Bék sampai droeneuh roh lam kata-kata neukheun lé Rasulullah, "Hurimatil jannatu man azlama ahla baiti." Neupeuhareuem syeuruga teuhadab ureuëng-ureuëng nyang meuzalimi keuluwarga lôn, ahli bait lôn, cucoe lôn. Bék roh droeneuh caci maki keu Habib siapa pun. Peue Habib nyang na bak droeneuh sinoe, eh? Peue Habib nyang na di Jawa, nyang na di Medan, nyang na di Malaysia. Ateueh nama cucoe Rasulullah, han jeuet geutanyoe zalimi. Bék nyoe zalimi. Ka han ék taikot, hana masalah. Meunyoe Habib nyan ureuëng além, além Habib nyan, saleh, dua keuwajiban geutanyoe. Nyang peurtama mawaddah, nyang keudua qudwah. Nyang meunyoe Habib nyan hana além, eh? Nyan qudwah hana payah tadi bék taikot nyan, tapi rasa mawaddah. Sebab neupeugah lé Allah bak Rasulullah, "Hai Muhammad, tapeugah lé gata bak hamba, bak umat, bak sahabat, 'Qul la as'alukum alaihi ajra.'" Katakan olehmu, hai Muhammad, hana lôn lakée bak droeneuh sahabat, hai umat, di ateueh lôn ba agama keu droeneuh, lôn peurunoe tauhid keu droeneuh, lôn ba droeneuh keu jalan beutôi, hana lôn lakée ungkoh. Illal mawaddata fil qurba, kecuali nyang na lôn lakée droen beuh gaséh sayang kepada qarabah lôn, cinta kepada aneuk cucoe lôn. Jadi nyan sagai nyang peureulée lôn peugah. Ho nyang lôn jak, ilôn teutap nyoe lôn peugah, apabila ngon lôn peugah tanyoe hana maksud sawa-sawa, lôn harus maté lôn gara-gara lôn peugah tanyoe. Ya Allah, bah neucok ju ya Allah. Hana peue-peue, ilôn seunang lôn apabila lôn ka lheueh lôn peugah teuntang peue, teuntang meunyangkot deungon tugaih geutanyoe teuhadap ahlul bait. Lôn, ya lôn singoh. Mandum geutanyoe peureulée keu syafaat, peureulée keu ié Kausar. Lôn takot nanti tajak singoh bak kubu Nabi, bak kulam Nabi, neukheun lé Rasulullah. Peue gata? Lôn neubi ié Kausar bacut. Hai, cucoe lôn ifitnah lé gob. Cucoe lôn izalem lé gob. Hana pembelaan bak kah. Hana ka tham ureuëng bak ikot-ikot. Nyoe nyang yo lôn. Maka ho nyang lôn jak, teutap ata nyoe lôn peugah. Tiga treuk, bék roh geutanyoe nyang menzalimi cucoe Rasulullah. Ka hai tapeugah, bék tapeubrok. Óh mantong, mari sama-sama kita baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا، قلنا لا يهم. اللهم اجعل مدرسة، اللهم اجعل معهدنا هذا باب المستقيم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر تلاميذها وأكثر أنوارها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا باب المستقيم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا باب المستقيم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Yo lom seulaweuet dan kheun syair nyoe untuk gadôh virus corona. Bèk keunong virus. Neuikot lôn bah. Namiet kamoe tu hana. Sambung nyoe, jok, neujok bak nyoe. Hah? Neujok keunoe, ha? Enteuk barô meuseulaweuet. Syair dari kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani, ya. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى وابناهما وفاطمة، وابناهما وفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا. يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan, lôn lakée meu'ah meunyoe na nyang kureueng beurkeunan. Syair sanyoe nyan geupeugah nyoe tabaca tanyan jiôh taeun geutanyoe wabah geutanyoe na deuh su takheun na jiôh. Jadi bék susah-susah keu corona, leubeh-leubeh geutanyoe jak, ureuëng jak u blang hana peue-peue, bék yo-yo neuh. Pakai masker, pakai laju, hana peue-peue. Sebab antée jak virus bak geutanyoe ka na virus laén. Sebab geutanyoe ureuëng jak u blang trok sibuleuen hana darah bajée. Eh? Bajée ka hana darah, antée tasok, ijak trok virus corona, oh, ka awai gob lah, hana peue-peue. Bék susah-susah neuh. Tapi syair nyoe neukheun, aturan pemerintah ikot, teungoh masa lagée nyoe, ka keu lagée nyoe laju, leubeh-leubeh watée keuneuk teumeumprot, si wajéb pakai masker. Ono mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Jadi bék susah-susah keu corona, leubeh-leubeh geutanyoe jak, ureuëng jak u blang hana peue-peue, bék yo-yo neuh. Pakai masker, pakai laju, hana peue-peue. Sebab antée jak virus bak geutanyoe ka na virus laén. Sebab geutanyoe ureuëng jak u blang trok sibuleuen hana darah bajée. Eh? Bajée ka hana darah, antée tasok, ijak trok virus corona, oh, ka awai gob lah, hana peue-peue. Bék susah-susah neuh. Tapi syair nyoe neukheun, aturan pemerintah ikot, teungoh masa lagée nyoe, ka keu lagée nyoe laju, leubeh-leubeh watée keuneuk jak seumprot, si wajéb pakai.